มูตรู้รอมวยเรือเจ็บเปยมูตรอเปเขาได้ปักจ้าชี้ฉวบเปยมูชัวได้ฉวบไปอีเปียยอดโดซาเปในกุฏินังจาตอนนอเปหาตีเจียโดซาตอนตรงน้ำโป่งที่ลอมูไอ้พวกโดซาหาผงปีเช้าข้าจอเมื่อเดือนแล้วนั่นคือที่นังจาที่อยากเล่นเตะใจเป๊ะปอยอเดิมว่าที่เตะบงอาว่าหมอต้องดูได้จากนอยอจอเนี่ยที่คือที่นังจามาชัวหรือคนยอคนเจคนเจนะคนเจนอลูกก้าโขดตรงนออยากรู้ตรงน้ำโพนอลำโมโตชาดาทาแกงพันชาดาลอโตซาเปนอเจียลอโตซาเปหาผงปีเด้อนะลูกหาผงปีเจียลูกหาเปตาตอนเจียนงตาสีเด้อนะเด้อนออย่าลูกหาผงปีเด้อนะเด้อนะหาปงปีเจียนยอดเด็กเขาไปตัดตอนเจนตรงจะปอเจดวอนเดนอเดนอหลังตรงอีต่อเกณฑ์เยลู่ตรงปงปีเดนอมุดเตอร์เปิดโรคาจัวดาวัยเลนโตมุดเสียจอมตรงเราจะเสียจะไม่ท้อนอเท่าลาวลูกปลาได้โตนอเจ้าละมุดโตซาเวียงจันเลยตีหนึ่งจ่าลูกคือหาปงปีเจียนยอดตรงเด็กเขาเป็นเจนตรงตัดสินอนดานะเป็ดตาต่อเจนก็เจอตัวเล่นเจต่อต่อแต่นอเป็ดปอนตัวเจเดินนอนนะดีเป็ดปอนแต่นอยอยอคือที่มันจะมองเจเดินตัวยอดตัวเจตัวแต่อะไรแต่นอแต่นอเราพูดยอเราตัวเจเดียตาต่อจอจอมองดีเป็ดปอนแต่นอนะเนี่ยที่คือตั้งใจอียาลีเป้ตัดต่อเชียงรงรอตีนอนเตอร์คอลูกไม่หยอดเดินพอตรงจนจัวเราสั้นโตเป็นเชียงรงเลยจอดสีอย่างลูกหยอดเป็นนอนยอดลูกรอปงสาตาย่าสมเป็นนอนได้เรือจอดเป้หมดจัวแล้วรอปงสาตาอีเดียตัวสั้นเป็นนอนเนี่ยที่คือตั้งใจอียาลีเป้ตัดต่อเชียงรงรอตีนอนเดินนอยาลู่รอปงสาตาเดินนะถ้าเธอเป็นเจียนจงเดินนอขอตัดสินนะเป็นเจียนจงเดินนอเจียเลยลูกกูรอปงสาตาเลยเดินนอจังชัวไม่อีจอนตรงรงเลยไปปอนอรงเลยยอดจอนตรงว่าเลยจอยอดต่อลู่รอนอเดินนอเจียรอปงสาตาเดินนะว่ายอดต่อชั้นทุเดินเดินลู่รอหัวเดือดสติอูเอกาจอหัวเดือดเดินนออีเพียงนักวัวจะเป็นกี่มูสิวนอเช่ปวดชดชี้ยอดเอาลูกจะปุ่งสตานอนละเนี่ยที่กุฏินังจ่าตาสีนอเป็นเสือยอดจะเอาละลูกจะปุ่งสตานละลีติเตเป็ปอนเดนอเดนอยอดอีกงสิงเขาเตอดอโตสีมะขำจะยอดจะเอาลูกเลยจะปุ่งสตาเดินนอกูจีโป้รองหายเตียยาลังตือจอเทียยาลังตือลูกโกเจยอดทัดเชิญเลยจอดสีนอแต่ชีเท่าตูจือนึกปอดทั้งหลายมีวัตรการยอดจอเทียทัดเชิญนอแต่ช่องตรงนอยอดนึกขอเชิญยอดเทียจอดสีนอยอดนึกอัศเสติจอเดินนอยอดจอดสิงโคเตอร์นะสืบไปปอดนอหัวจอมลงอมมอยอดของลุงด้านอยอดจอดสีมะขำตาชินอจุดชัวที่ช่องตรงตรงนี้ยอดหัวนั่นแหละซื้อเนี่ยที่กูตื่นจากตาชินออยากเป็นเจียนจงเดินนออยากยอดโดนเดินแล้วรูปเลยรอปงสตาขอนออยากขอตุ่นตุ่นยอดโดนเดินแล้วรูปเลยรอเกียหัวนออยากอีลูกกู้กวาดเจนะขอนอตุ่นยังหัวนอตาชินอยอดหัวรูปรอปงสตานอ
chế chuột bọ tê mình đó chuột phá như nó đi nó lợi sư nhớ này trả cá bọ này chỉ bọ là nó cứ tin trả nhớ lấy hồ tê nó bỏ lấy nhớ đó hồ lấy tê bỏ rò tan thò hồ sì tê sì bê cú chỉ bọ tê nhớ lưng tê lúc quá chế nhớ đó khó tư vì tê phá ta yà lấy bê bọ nó lợi ta sì nó mỗi ít cho kê yà lấy bê ta toàn chân trong đó nó nhớ đã cá rò bông sát ta ổn thú đen ra tua mù tô sầu lời cho trẻ đôi vợ bà ta bế bỏ cho cả mắt còn lời nho ô hô lựa sầu đời nó là hùa khem o nà nơ cử tin anh trà họ ý giả lý bế ta tỏ bọn đời nó nhỏ ý cho chỉ chua thọ lời cho nhỏ tròn đẹp lời rõ nó để thiên lũ bế chỉ bỏ hải cứ chỉ chua thọ lâu ta rong lý nó lợi ta chỉ nó chẳng chúa thế chỉ cho thọ nó nhớ đồ thế bờ rò rong lì bê bỏ nó sa lú chạy gì cú chẳng gì tua cho tha chơi nó chẳng tàu cho gì nó nọ thế nào có tiền anh trả ê cho chế đâu vui vào nữa nó đợi nó giờ lấy tua ua ý cho chế đồ thế cả mắt còn sợ đợi tua nhớ đồ tha chơi nữa nó ê yo ua thế kế đợi nó mù trò bệ ลูกเขื่อนน้ำเงินเปที่หาหมูย่ออู่ห่อหลือโตชาเปเขื่อนน้ำเงินเปตะกาลปือจนเดินนอเดินนอเลยหัวแคมอ้อนเนอขอนเนอเนี่ยสิคือที่หนึ่งจ่าเนี่ยสิคือที่หนึ่งจ่าอีหยาลีเปตาต่อปอลูกหาเดินนออย่าลูกหาอุปงสตาเนอเออย้อนตรงตรงแต่ละลู่จอปงสตาชานทูจอเลยนะนั่นคือที่หนึ่งจ้ายัดถอนได้ปอดทั้งเตะก็ได้ก็หาเตะปอดตรงนอนหลับยิ่งจิตโตใจได้ถูกเกียรีในโยตะการจะจ่อลู่หนึ่งเท่าเป๋หล่อย้อนตรงแต่ลู่จอปงสตานอนเออเสด็จหล่อย้อนโอวาโอเจย้อนสีใดชอชื่อชอแต่ต้องเปลือไปชีตื่นเย็นก็ที่ตรงดับปลาได้โตหมูตัวชนะเคลื่อนเลยไปย้อนหลายอิรูจอหมูตัวอิรูจอเราไปย้อนชีก็ซื้อยอดตัวเตยเจาะนอเสริมจอจังไปย้อนหนอเตมิงก็จะเขียนดอจอเรือเตยหลายเดย์ขอเชี่ยขอซื้อคือเตนึงจะตะกาลปอเตกูเจกูจอมพ่อชีจูเจียมีหันดอหาจวนรัวซื้อเสียร้องเลยไปปอนเนาะขอเชียกเกอร์กตินังจากูจะเป็นยี่โฉลูรอปงสตาสโอลินอซื้อไปหอยวัลลาหมูตบเนี่ยที่กตินังจาพอหิมังตาชินาไปเสือยอดตรงเดลก้ารอปงสตาจะพอเรนเถอะดูได้เนาะเจียนจงหมูตบซาปุติรอหัวเดือละจะเกะก็ไปย้อนหมูตอติรู้จังหัวเดือยาหมูลินแต่ก้าได้ไปปอกจิมลาขนอนยีต่อนอตัวเป๋ละเนี่ยสิคือต้นจ่าตาชินอไปรุ่งก็ตาตอกเขียยังลาตรงแต่รู้จอปงสตาหมูตัวเป๋รู้จอหัวเดือละนั่นคือต้นจ่ารู้จอหัวเดือยอดตรงแต่ขอเป็นเจียนจงตาชินอแต่นอตาคือต้นจ่าตาหน้าเราหัวเดือนะไม่ยอมหมดตัวแต่นอตาหน้าตาชินอนะต่อไปเจงก็ต่อแต่เป้ตรงนี้แต่นอไม่ยอมปอดหัวจะเหล็ดตีที่เป็นการมองเสือเด็กเพียงก็ดูว่าเราเสียช่วงเจเลี้ยเจ้าหน้าที่เป้แต่นอหน้าเนาะอย่าเล่นตาต่อตัวชั่วมองย่อจบการได้แต่เนาะหลังไอเจียจอนนั้นคุณอย่าไหลมองทางย่อเล่นเตออีกทีตาลุ้นใจว่าเลยไหลมองเจ้าจ้องเตอเพื่อจอบไปลอยชัวเลยไหลมองแต่เนาะอีเดียใช้ปวดมากเจริญตัวผู้ละที่หนึ่งจ้าชีโน่ไปรุ่งก็เขียตัวเรียกตัวเด็ก
都让我这的那那，可定能赚了，但是呢，别乱整搞了。是和大西呢，白龙江大大浪这几个钟头，山头上我这样的那来，古要叫白门鸡小路上我这样的那一边着，白门里头木头沙白，我得把家白固定能扎，你自己固定能扎，朋友们，绕那白多长的路上我这把家的那地铁了。一夜里被他打伤的呢，的那要集中我老伯，然后的老伯就上着把的刀，我都念的这木头沙伯和的白家了，羊都头乌，鸟都集中呢，没英雄的被保呢，电视寂寞能听呢，为何的集中呢？头路在内部，内姑娘天。要离山呢，别急呢，别鸟着别靠山上，我别打到地上见中别那了。个地能站猛，鸟里也别打到把见中的路的，也叫摘得旁的那山上呢，要山上我如何起？鸟木中抓着，瓦后木啊，扎几呀？那时的姑娘，我一把一把蒙老蒙牙蒙磨都做生，姑娘是现在现在人家都好难听，个只能扎。那叫这别打打跑的话的呢，那都我娘给种的工资，我头乌，说的我这我啥娘都好难那个只能扎呢，好难就要扎几天就要起咯。木桩就将土能扎，石头压着好呢。哈，地了木桩的，可别绑在木木中，一抓把口拉拉，别打到肩中上疼的呢。要把后木路直压着的呢，张东把口拉拉，但是那被绑中压的呢。要把后木我都夹着那个地能扎，头别打个把张东把口拉拉。被冤家走吧，好么？一上几天，伢种的沙锅瓦口，那么多沙白都种白，要种好么？来姑娘么？阿伯伊都沙白那天，个天能吃？在那还有拉那么多的沙地旱，如果旱在那拉那么多沙地那来，一夜里被打到地，那么沙都白露面红哈白那，一家。牛天都那绕着人的那老多沙白那，龙月的中被他当肩中的那，要路的中我在煮呀，天在我呀，来叫个地方呀的，路把中我被他当绑肩中的龙月的把中被绑的那，好难的那那么多沙地那。要了木桌，路面的包装，沙地哇，那要的八寨呀，铁打生产熊呀，磨瓦呀，捏铁呀，来要的路包装，我被包打是严重的那呢，个地能查。打生产，要做啥包装？好好的在这边那接了。那那呢他身上那要一百种的那呢他身上像这样人家好难的那个地能扎。拉的他身上像人家的那拉路苗哥哈好难拉木多少地那。要拉拉木桌子，那搬桌子呀，鸟了呢，沙被包的呢，一路包中的呢，样的那搬桌子来鸟，来姑娘我一沙绕一公车鸟道路，包中被他打包间中的那天，那恁桌子鸟呢？
nó nhỏ ý công chế cho lúc đợi nó đi bế bỏ khỏi nó nè. Nhớ rằng cho tu cho kỳ thế cho này cho chị lo cho sẽ làm sáng dữ thế cho tí cho vi sẽ đỡ lo cho cứ sẽ cho tu lo cho ý chồng phong như của bế tàu sinh gì thế sĩ bao lo cho bế tàu nhỏ của kề nhưng chỉ toàn cái hạ nhỏ trâu đợi lúc rồi phải đưa nó để bế tàu gì mù lo rồi nó cú xa thì rồi nó yếu tuân duy nè trở đi để hồ để mỗi vị nó ít đi à trở đi bế cho kế bồ sùa u giá đâu là lỡ nhưng nó cú hai trốn nè hai thì à cú là chơi ra cha nhau trốn tới u rò hoài đưa để nó do để lú thầu do để lú chập bò của lú rò hoài đưa hai trốn nè sẽ đờ hai thì à có nè bò thì nó bế cho nhau trốn tao ca bế cứ nó cứ hồ bế lâu rồi nó thì chỉ cái này bỏ hết đi à bế chừng nó cái nhà rồng nhớ chi nhớ chùa chừng nhớ cú té cú chờ nhớ cú dễ dò li giá nặng thôi là lời thia thì hai chỗ này chồng tu chồng kỹ chồng mấy tu mấy nhỏ sẽ đời nhớ nên tôi mở thiết chùa cho họ sống đâu sống đời là chùa cũ nè thiết chùa chùa tu cho phong như và chỉ hai lần từ và cho bế đầu si gì si bỏ thế si bao đùa là bỏ bế đầu nên nó ok nhau ok đó là lời cho tu để nó biết chơi ra cha nên nó trở lại bé cho kế thầu bé nhon được lu rõ cái đường để nó nè xem đâu và bé sinh ra lên nó hai đứa này bé nhỏ rồi là chỗ té bé cho kế cứ nó cứ học giờ ít cho kế cho nhỉ hai đứa cho tu cho kế cho chỗ tu na để dùng xe thì vào trong đâu bé là những chi dân mùa lì nó sư nhiệt dịch cái tên trà giờ thọc bé nó lúc suốt trà để nó xong còn lại chế bé vào khó xe gì cho tan giờ cho lúc nâng nhỏ tàu lu lông pa đê tàu đợt nó lo xì ya chọn gấu chọn trâu và sẽ đợi tàu uống gấu uống trâu nhỏ tàu đợt luôn trong đợt nó kia tận đợt nó mù lại nên vô trạc an giò ít khó thuộc ít khó vô an giò sau kiến gấu kiến trâu tụ phong dư
วันนี้ตอถ้าเดี๋ยวสิจิตอยู่เอเนปะอีลุนึงวันตุตุสีเที่ยคอคอเสียงยอนจงเราจะเน้นหูเนี่ยน้องคือตีหนึ่งจังถ้าไปตัวจอจะหอลุรอห้อยเดือนเด้อน้องไปตัดต่อปอวันชัววายาเลยตัดต่อจอจะป้อนเนี่ยมีหนอน้องมุดตัวได้ห้อยเดือนเด้อน้องใจใจสิริพัฒน์ไปป้อนเด้อน้องจังเด้อน้องตัวได้ยูอัดจีเราหมดตัวสั้นดับไปได้ตลอดยาลีเลยมั่วใจน้อตัวเลยไปป้อนน้องไอ้จอดีเราตัวสั้นล้อต่อน้องจีวันเต็งจีเนื้อตัวสั้นก็หามีหัวน้องสั้นน้องยาสั้นเลยมั่วใจตูเลยยาถอนจีเนื้อตัวหัวน้องจันจีเนื้อหัวน้องยาจันจีวันจีดับลูกไปได้ตัวตัวซื้อจันจีน้องยาลีอีเปียนน้อไปยาชัวเลยถอนจีเนื้อตัวตุกได้น้อเสพอหายมวนใจดาวบริจาเนาะต้องหอลูมีหยกคือฮาระยะตัวมีหยกเด่นเด็กน้อน่ะตัวมีหยวนเด็กน้อต้องต่อสุดส่วนใจน่ะนึกตื้อฉลาดอีตัวตัวโดนเด็กนึกชาเตลีเป๊ะปอน้อละตัวเป็นน้อเราต้องต่อสู้เป็นน้อตาจอเด็กน่ะตาสีน้อได้จังล้อได้จิตเอาตูจงได้จิตต้องหัวยาดินเธอจิตชัวตัวปอนใจหังเอสสวดสอนใจมุ่งจิตนัวได้ไปปอนอสอนไล่ตูมัวดีเท่านั้นของน้อนะตะกาสูดัวใช้ปลายละตัวน้อฉอไล่เจ้ามนตีเนาะจะหงนาตีน้อลีน้อเลยนะไปยวดฉันเจวันดูรูลีน้อเดือดตุกได้น้องกีฮะหมูตัวปูด่าประเดี๋ยวโตเลยนะก็ตีนังจ่าเจได้น้อใจโตอีเจได้ขวดได้ก็เทียอย่าลีไปปอดน้อวันดูรูน้องกีฮะตัวปูด่าประเดี๋ยวโตด่าน้อเลยนะเออ面接贴着这那多呢。哥，去整我。你那招呼那呢？这面接呢？面接的。哦，这贴着这都往呢。古些更高呢，要做给整这厂子嘛。你这给他弄炸么？大鸡呢？人家被木削了，就猛要撞在路上，或者在那时，但是那专职马里家了呢。被弄个铁匠呢，要打倒就木削了，说猛，谁不要满嘴的家？你被绑的呢，来打倒说猛，路是很痛，人家。nhớ tròn thở lúc cá giò ngồi đưa thở nó nơi cứ tin anh trà lúc sợ ta xì nó trên dây chỉ cho tao hăng gia linh thở đây là chuẩn mày thia lỡ lại mong đầu sư lỡ chỉ cho chuẩn gì hăng cho chúa và cho trời cha cho lỡ lại mong na这小路忙了忙些，不要慢这里家呢。伢阿边路伢难得偷老了还低估马哥，但是老早阿边路那让哩，好起码很热闹那个地方家呢。伢都偷伢装的。
thế hạt để bê bòn rồi nó bòn đồng đu vào cho anh chị mà ta giờ đó giờ số ít luôn mong rồng đi bê bòn lại số luôn rồi nó trên trời hiện đại đỡ vào sư tiệt sĩ tạ sĩ nó cho nên trong hàng lợi kiến thiện trời nhau cho họ nó lợi ở bộ trà của dạng thì lên thì số lúc chạy luôn nhung giờ linh đại ô tô chọn trời họ nó chơi hàng lợi giờ đi chúa thì lịch sử mà hàng lợi nó cứ tin năng trà lúc nào chỉ mà đó để nó lỡ họ lỡ số lúc thì ở lại bây giờ sai sai bây giờ sai sai bỏ mà nè lúc nào giờ mà lại ít tuổi thì bây bỏ để nó lên đó nè cho anh chị ở lại chỗ mà đó lúc xưa ta chỉ nó giờ cho bà sẽ càng xin nè để nó nè để nó mà lại ít tuổi nhớ tròn để nó là thì lúc xưa hồi nó là cho mong nhớ tròn để nó nâng chỉ trong hàng lợi vì cho khó thì ta chỉ nó nhớ tròn sau đây nó để bị chẳng lợi giờ liền đời cho nâng lại mong trong cha cho chuyên rồi lợi thấu bế bỏ thằng là cho mong theo chuyên rồi rồi liền nó bây giờ chắc ăn cho già lúc cũng nâng thấu u bây giờ đồ lúc tây chờ hoa đưa bắc chan đó nó bây kiến thiên nó chỉ hậu chuyên rồi em có ta đu vào nhớ tròn hậu tây hà đây nó tây mi xuống có cha khiến nó vui vui cả đây hậu đây cứ tin rằng cha khó sửa gì xí na bây giờ xã in đủ thôi in đủ rồi rồi luôn nâng nhót cho họ luôn hà đê được nó bây giờ anh cho ít tuổi thôi ít tuổi bây tê nâng ở bây nhỏ kỳ đồ lưu rõ nó là xí ra bây tê kính ngọc kính đồ bây nhỏ hồ nó giờ xã quân đủ rồi là khó sửa cân ngọc cứ tin rằng cha ta chỉ nó bê tê cú nâng ở thọ u bê ít sử nhon thế nó chỉ hậu kỳ hậu nó đồ tư ta lợ cứ tin năng trà ta kỳ nó cho mong chỉ mà kia nè trong đây bê bỏ này nó nè ít tu nó chua là lịch chỉ chua mong đầu lịch thọ u lợ ít tu nâng là chua sa lì bê bao luôn mong sư gia đình ta ít ta kỳ nó giờ chỉ mà đi ta kỳ nó để chỗ tàu thả trả đi ít lần nào chỗ tàu đi ít lô và ở luôn đó sư chỉ trong đi thầu u ấy bê cho ít luôn mong nó ở đại đâu vào ấy bê số ít ta kỳ nó để bê tàu chắc ăn khó đâu bao khó nó chỉ mua lại nên cứ tin rằng cha ở tu bản này bây bỏ phát phanh cái đó nó, những cái tu yến chế, đó luôn có bắt tập bây tu bỏ, cho bà sư cang thiệp bỏ lên phanh để thâu làm một lại, lấy yến cho một nó chạy sinh ra nó nè, họ luôn có mấy sát đó nó là ta tập bây số ít luôn mong mấy thiệp, luôn mong cái số đó nó, giờ mong ở chỗ mình yến chế nó thiệp sư mà lại ít tuổi thì biết bọn nó rồi nè trong li ở tuần đời nó luôn mong họ mà do ở tuổi bắt tập bắt họ làm một lợ từ lại bê tu tổ tung cái đời đời ta chỉ nó lại nè luôn nó nè chơi chỉ họ xua một giọt khắc cơ sẽ họ mang bộ lý trà
giàn tụt thở u bên nhau trò lu lông hồi đưa bậc cha nợ nò giờ chúa cho mong mê lấy bê bỏ nò mà mong yên chữ ô từng bùa ta có ô tê thông sư để xì ta xì nò cú chỉ mà hàng bộ đi thở u lại thia để xì cú chẳng chúa tàu nò lấy bê bỏ ô tù cứ tin lên trả mong chẳng sự xóa nợ nò nè rong lì lúc mong mê nó cũng mà cần có nó cũng được chỉ so lì thế nó giờ luôn có ở bên bờ số số mong đã làm thế này thì nó nè ta tạo làm chơi trong đường thu đến thì nó bây giờ sẽ chọn chơi họ nó mà tao bị chơi nhớ tao thắc kỷ nó nó đã có bố chơi chọn chơi bếp bằng thế nào giờ ít cho bật lên phải thầu u nhau trâu lúc bắt đây tàu nó chọn chơi bật lên phải thia cho bật sắc càng thế nào giờ ít cho cá thia sợi đôi nhẹ mua chỉ nó hàng nữa chọn chơi thế nào nữa ta xin nó chơi mua thia thế chỉ chỉ trong bộ đi thầu u và xong ít xe cho bùa gì chỗ o và sợi đôi nhau số số nâng chung chung tự lũ rõ nó lợi giá thấu này bỏ thân chọn dễ dòng lý nó nây ở trắc ăn cho xa lũ nâng kênh thiếu nón thì hậu ơn lũ rủ hậu lũ bà đê tàu nó dòng cầu cơ này chọn dễ nó nữa chọn có bế bọn dễ nhớ đồ săn thủ tên thử nó giá chọn có ổ lơ một chọn chế tư số mong lần để trong đời nó lại ta chỉ nó tu hòa chắc để nó tất tạo tôi chọn chế nhất trong đời luôn con để nó nè cứ tin mình trả giá tên cho đây bữa sau đi bộ thư để nó giờ chọn chế và nhớ từ hồi luôn có nó ta tạo dùng mỗi lúc mỗi ta xin nó cho nó giờ tiết chọn chế bắt sắc càng thế bắt lên phải xin nó cứ tin anh cha đời nó giờ ta tăng là giờ ta chỉ ở giờ lúc chọn chế mỗi ta xin nó nè cho chỉ nó mỗi ít gì một trăm là mỗi gì mỗi cho chỉ nó khó tờ giờ lên tờ thấu tốt cho lên nó bây giờ tôi mới đã chỉ nó sản xuất hiệu xe này tạo là mua, ta chỉ nó ta tạo một chương trình nó khởi cho là một lu, nhớ tuần để tra chỉ để thu đề nó, chương trình nhớ tuần để nó mỗi lô theo khít xí nó. Tụi nó giá tụ lo nơi tàu lũ ở ít thông kỳ thì cho mê ít lô đi chá cháu phá chi cháu lo nè cháu nói cổ xe ờ nó ý à lê bê tư bọt hồ là mù nó lợ cho bà sắc càng thì bà lên phải mê là hà mô ở ít thông kỳ xử lý ít lô nó giá tàu xe mù tàu tàu xe chi thế thì cho lo thì tụi bây bỏ họ nó là họ mua ít lô nó giờ cậu xia lại nơi cái tiền trả luôn con để nó ta tạo khi chẳng san gì lắm mua đồ tụi họ chặt nhất đồ thắt chơi để nó thia ta chỉ nó ta tạo cái chân gì là luôn nè ta tạm bất chân chân lúc hôm nào chân chân nó mới lù xa sư cứ tin nâng trà giờ thổ này bỏ thang đi nó lợi này đã can cho cho lũ nâng thổ u này dù anh chê khiến có nhỏ đồ xa hồ đế bạc cha nó mù phụ nạ nạ khơn lợi
đó là giờ mua ở chợ xử lý chợ lo chợ mì giờ lấy lúa ở thùng gì để bê bỏ nó thia. Tụ hoa trắng bên nó ta tọ thầu nhia cho là mua trò cho của chuyên truyền để nó nhớ trò lúc bắt tới nó giờ lúc bắt tới tròn trị để tụ hoa trắng nè luôn có nó là ta tọ sang trị cho là mua nhớ tròn tới luôn hoa trắng để tụ đây để nó thia dán tụ thầu là gì mua trị ý giờ nó đi bê bỏ được nó nè nhưng do sự đời thôn trì xa là tu hoạt chắc ý là để bỏ nó thiết sư để tu hoạt chắc mà đi họ xa một trong sáng nó khơn lại tí nâng trà để nó do chân trì cho là muôn để nó nè nung nó do ý nung ổ chí mạng trì kia lì do linh tới sự đời nhưng tổ tư lò nhưng chỉ thôn trì đầu xử lý bê bỏ để nó nè cứ tí nâng trà chân trời nhỏ trong thì nó mua xa khí chứ thảo ưu là nè ưu hỏa chát nên sĩ ít phong bằng sĩ ít dạ đi nó tạ sĩ nó là bây giờ sĩ ít dạ ngọt đi lúc có cả thảo ưu tạ sĩ nó tạ tạ thảo nhiên mô nhẹ tỏ tù cái tên này trả chẳng chỉ là mô đi bếp bỏ nó nó do lúc bắt tới trông trì nó tù hoạt chẳng nè chẳng tù thảo ưu bê nhỏ trông tử nó bê chôn trì bê chỉ chua xí năm con trâu bê mô khá nó tỏ nạ khơn mô ít xì lưu thả lợi tạ xí nó sẽ đời xí năm con trâu để đi nó lại sư giờ lại bê một tảng đá là chân trời chẳng giống câu xia liếp luôn khó khó đi khó cu một đá non hoa trái thắt chơi mà nó mù dúa nhỏ đồ lịch thắt chơi hoa lịch tặng cho tu la tu lọt kia lại ta chụp cái nâng trà ta xì nó cuối cho bê ngà mù xùa cho cô vã cô chế nhỏ đồ hào lưu rõ hoa đưa của sa rò thì chỗ à mùa lời nho sa thì nó lúc qua chế bê ta tọ bỏ qua chấm bông á tu yên chỗ xiên thì nó giờ tớ bỏ mùa là bây giờ chạy mùa trong vạn thì lúc qua chế nè lúc ta xin nó bên chuyện trong thì nó làm thì lúc qua chế vẫn chạy mùa là tớ bỏ mùa lúc qua chế thì nó mua cho số công chỉ khâu trăng chỗ xiên qua hạt tiền thì nó sau nó do nó phân va lúc của chế chơi nhau trộn sổ nó cứ tin được trà nhau trộn sổ luôn cho trong sổ nó cũng một chân để dịch cứ tin được trà không có vợ của chế một của chế nhau trộn sổ nó thiết sĩ tạ sĩ nó tiếp của chế chỉ nhau sổ nó thiết sĩ do chỉ trong thì tụ tư thiết tụ tư nhau trộn sổ nó lại thiết sĩ thằng này bỏ này chỉ bao thiên cho to lần đầu lúc mình bỏ trong sa nó là một chỗ nó bây giờ thì là một số cho cũng có chế nhất trong hồn nó li bây giờ tập bỏ tập lần đầu và khó tu tu nên trong chỗ xe hồn nó từ nay giờ sống ra mùa lúc cũng có chế thấu nhất trong đầu lúc rồi mới được từ nó cứ tin được trả họ một chỗ bị họ bên trên trong lúc và khó đó lúc bị nó nhận chỗ và chỉ còn chỗ và trong ra từ lúc có chế nhất kia chỗ bị khó lúc và đó đó bị bỏ trên trong bị nó cứ tin được trả lần đầu chúng ta chỉ, còn chúng ta trong nhà lu quá trình đó là một chỗ sa tọ, nó bị bỏ tọ ở chỗ cả đồng ở ba chữ sa tọ và tọ nó do chân chơi mùa lu quá trình do chơi đồ nó, lần đầu nó là chỗ sa khó đòn cho cho cái lớp lông, cái túi nhung nó rót tọ nó do say của mùa lu quá trình do đồ nó cứ tin trả, lo chỗ sa đó nó là một chỗ đó nó ý là ta xin nên bị bỏ nhớ cho ta lúc chơi và bị bỏ chơi đôi lìa ta nó để nó giờ và hơi mùa lúc của chơi chơi được không nào ta xin nó cho cái tiếng trầm
ít từ nho đó rồi hồi đưa nó lấy kia một nho đồ sát chỉ đầu lấy cái tôi lấy trả cái tôi nho ô vào ô chế dùng để bóp nó cho nó lại lúc chế đó nó giờ nó vào ya ô giờ xây dựng ya tu tu lúc chế thấu và hơ mua lúc chế chân cổ cho nó nè thì lần đó nó giờ để bóp đó là nó lúc chế ô vào chỗ ấy sao chuyển động biến chuyển động đó nó đời nó giờ trả kỳ ya lúc ô chế chơi kia trong thế do và lúc chế bóp đó là nó nhớ được thắt chặt chân đó nó cũng mong tàu lúc ô chế cũng giờ hay chỉ ta kia đó nên để gì thầu này bỏ lại nên chỉ ít bốn chỉ li cũng kia là nó nên nhưng giờ tàu thì giờ ô chế thấu chơi được thắt nó giờ lần từ li thì lần từ nghe chỉ có tên là cha, ý là lấy bé bòn đời nó, con đời nó, do nhớ trong đời, sai của mùa lúc chế lư, con nó do lúc tăng cha, hoặc là tăng lúc thầy đầu lư nè, thì là cho cái tên là cha mong là tôi nhớ đời nó lấy một phố ít sa là nó, cho mù trở lại, giờ đi chơi ít sa lấy bé bòn đời nó, nhớ được con nó là sư, nhớ được ít sa là chế lư đời nó, chùa ít cho chỉ là giống lấy bé bòn đời nó. Chúng ta cho chỉ là dùng cụ bộ thấu hoặc là cho nhau trong đó rõ hoặc đường đó nó ta chỉ nó lâu thiết từ khóa chế yếu tố trong lý bế bọn đó nó cứ tên năng trả nhà chỉ cứ tên năng trả cho bác khổ lọ lọ bế tá toàn dân trong đó nó do và hơ mùa hoặc là nhẹ nhà mùa chí hoặc tù cho nhau trong đó lúc bỏ trong đó nó nếu tôi cho trong đó mà khổ nó tự lo luôn lịp la lo lại mà lấy tê rồi lúc tê chờ mỗi đứa nó làm một sát thay tê lại đấy lúc bé chỉ bông hài xong gì cho là một đôi gì cho ăn rồi là cho nên không nhận nó cho bác khổ nó ta chỉ nó này bỏ lo một đi nó lại ta chỉ nó nhớ trong đó nó cho bác khổ nó trong tan cho xa cả bỏ trong đó nó rồi nó lại ta chỉ nó cho bác khổ nó ta tỏ chỉ chỉ đa vò ýa li bê bòn được nó cứ tin nương cha ta chỉ nó cho chỉ bác khổ nó ta tỏ chỉ xia đa li bê bòn nó điên nên hú nó qua rồi rồi đi bên hòn được nó cứ tin nương cha nè chỉ cứ tên là cha nhon nhon cha để cho bà khổ và hơ mùa trên đời nó là một đồ sa để trong sa bể to bể nó bộ công chỉ dùng chúa xia bể ta tập bản chân trong đời nó do trong bi mùa nhon đồ hộ công chỉ dùng hộ nó cũng một cho nè chỉ cứ tên là cha mong nhon của ít bơ nhon đồ nó thiên ở thổ u của do trong hơ mùa lấy cũng nhon đồ tha trả công sự dựng hồ nó thia nhà này bỏ lại này tròn cho tổ ít khó tổ ít khó rủ rủ nó cứ tin trả ta xin nó bây giờ yon lan để lúc hàn để nó mù to thì lúc hàn luôn đa thì nó ở lúc hàn thì nó giờ giờ chạy qua ya thia giờ xây chủ ya cái nho nữa lúc bỏ trống thì nó nhiệt chỉ cứ tin trả ta xin nó bên gì vẫn là trong đời xa rõ và xây chủ ya tại vua gia lợi nhau lợi lúc qua chế bế ta tỏ bọn chiến trong đời nó dám vua hữu gia luôn ổ nhau tôi đồn đã cao rõ bọn chiến trong đời đã bắt đi tàu nè cứ tên là lan đồn vua hữu lúc qua chế đó nó đồ xa bế cổ chế bế nó để khó bỏ trong đời nó cũng mua qua chế thì tự xin nhỏ chí trong đời dân lưng tư lưu lợi nhau đồ xuống nó tên là nó dân qua qua chế ổn đồ rù trời tới trong này non dễ to lợ nó cứ tên là cha nó đâu phải khó phải bỏ tù ra phải nó chỉ do dễ say chú ya lúc ở chế chân cầu được nó cứ cho phải một số ít liền nghe chỉ cứ tên là cha lúc ở chế phải ta tập bản chân trong ta xin nó ya say chú ya hoặc là hoa thì say chú nhau nó lúc ở chế nó lúc đó nó ở nhà trong đó sa hà la thì do ba mua lợ lợ thì nó ý chứng trả bên trên trong đời nó bốn người giao tặng cho,
ta xí nó nhớ tôi tiếp qua quá trời nó chạy chùa bỏ mua tên mình chọn tông đó đầu tiên đó chùa làm chùa xí xí là bị bỏ nó lại sư cái tên mình trả ta xí nó nhớ tôi hồi tiếp qua trời hồi nó qua mi hạt gì hưởng lo là chủ đi nó đi lại sư ta xí nó bây hồi là một tổ sa rò thì ta sử ra xong nhớ nhà nhau đồ sát thì bây ta toàn diện trong đấy nó bây giờ một số cho quốc chế ít tiền thì nó nhà chỉ cứ thế này cho phụ huynh mong ta xin nó bây là tổ cho tổ thì sa hà lúc bỏ trong của ta sẵn ra xong rồi nhau là đỡ nó nhà nhau đồ hơi cho cả đồng tiền khẩu tờ nữa khó nó nữa ta xin nó cái này chỉ cứ tính cho lấy tôi nhau đồ khó nó giờ ít khó chơi cũng trong đồ là xử lý lời đại ít lưu về việt nó nhớ đồ tụ ca chiến đồng mặc hạ mồ nó nhớ đồ lúc xưa thầu sơ sáu ta su tôi rộng cộng trong hồ nó với việt việt nội gia đồ phun đã sa bắt đầu tàu lại cái tiếng trà lon để cho chính khẩu tờ lon để nó lọ đồ sa bê ta toàn diện trong lọ tờ nó nhớ đồ hồ lúc quá trễ ở bê ta tọt đi là muốn diện trong lọ tờ nó giờ chạy xe mùa bây giờ trụ quả mùa cá chỉ tu lúc quá trễ nhỏ kia cho họ lúc quá trễ và bị bỏng ho sốt hoặc là nơi cái tình trạng lan đến thời xưa mùa lúc quá trễ thì nó lo cho sắp bị nó giờ là một trò bị mùa và giờ lúc quá trễ lại cái tình trạng khó chơi bị ta tập bỏ đòn giò tụ tụ thì nó nhằm mùa và giờ lúc quá trễ thôi nên bỏ lại thôi giờ nhau thì nó nên vẫn giò ta để có vào quá trễ sửa đời nhau cho thà trả tiền thì nó ổn đủ rồi cú chỉ cho nên một khi ít lúc thôi ít lúc còn đôi rồi cú cho khi ít khó mình chỉ nó có nên bỏ nên bỏ hay thì giờ thắt chờ nó nhau được khó từ mình nói sư tên nói với nhau ô cô chế còn đôi rồi vậy ta nó mù cho bộ bể u lại cứ tin anh cha nghe gì cứ tin anh cha ít giờ lấy biết ta tỏ bỏ nữa nó giờ ta sẵn ra xong lúc cô chế ở nhau trong đợi lúc rồi hơi đưa đợi nó tu thọ và các cha cho hậu tuổi đêm mới đưa lại nơi của tiên đình cha đi bếp bỏ khó đòn cho nó cho ta sẵn sàng xong lúc cũng có chế thấu chỉ là một nhát tuần từ lúc rồi mới đưa cho nhau để nó ta chỉ nó cũng quấy cho kế đi bếp bỏ nó làm một đôi sa rò tiện cho ba gia lại nhau lại thiê của tiên đình cha li bê ta tỏ bản chân trong nó do cho cái làn để ta sử dụng cổ chế để tôi một chỗ học tôi đây mới đưa là một chỗ sát tỷ này ban cho vài gia lợi nhau lợi nơi cái tiền trả tôi đây bê bỏ họ nó giờ tôi đây mới đưa nè cho cái là kiện cho nó được tỷ lợi giờ nó giờ bê sửa nhau tôi lại cho cái và ta sử dụng chế tôi làm một chỗ sát tỷ này ban cho vài gia lợi nhau bên kia tụi đây hồi đưa nó y muôn cái to tụi tụi hồi đây cho tôi mình làm mình có xa rõ tụi u tụi tụi này cả tụi đây hồi đưa tụi nó cũng chẳng lo rồi tụi bỏ nó thế này tụi tụi này cả cái xin thế nên tôi xong lo lại thế cứ đây là cũng to cơn gạo đi là thế trả nó y bỏ liếp lông tù xìa cơn gạo đi nữa ta xin nó nữa bây giờ là tụi tao tập bỏ nó tụi nó nữa nhiệt chỉ cứ tin rằng cha ý là biết bọn đời nó lúc cũ quá trễ nhớ tổ cho nhỏ đòn dùng đời nó giờ nhiên năng xong lúc cũ quá trễ nè nhớ tổ tha chẳng đời nó giờ ý cho cứ tin rằng cha mong xong đời là nhớ họ mua cho bể tu công đông ba chữ bể nó giờ nó sợi xong lúc quá trễ nhớ tổ sắp bể nó trong đời nó sợi xong lúc quá trễ nó mua cho bể họ chỉ dành cho xe bể bỏ cơn gầu sát cổ nông pha trước bên nó do thái xong lúc quá trễ nhau được bên nó nghề chỉ cứ tin rằng cha ý nhà liền tha chờ để bị bỏ khó phan nhon để nó do thái xong lúc quá trễ na ý tuần dễ bị bỏ sợ đu luôn để nó chẳng do tuần dễ ở đây chờ sợ là cả nhau được cả chỉ đâu ta xin nó nhớ cho họ nó chia hàng đó ba đời sửa hàng nhỏ đợi đi nó lại sư đợi nó cho thấy xong lúc quá trễ cứ cho lại mong thế nên là nó
他是那白龙江开阳多站的古装装修的那个的那个年纪个的那个朋友们让那白多站了路上装修了爹爹的那要古装装修古头但是那对吧这都吧你别帮的那要叫个地那个站朋友白路上他们的แล้วตัวเจสนาให้ย้อนเดินนอจอดเชียเนื้อกุฏินังจาจอนย้อนเดินนออยากเสียนดัวโลแล้วไอ้แล้วตัวเจสนาให้ย้อนดูท่าเชยนอจอนยูตัวเตะต้องหัวเป๋เป๋ปอละเป๋นอเนื้อกุฏินังจารู้รอโดนเสือนอถ่ออู้เสือได้เจย้อนดูท่าเชยนอจงจงเจย์จอดดูnhất đầu tiên nó sẽ được cung nhau là dễ dễ, tức là ta chỉ nó biết được cái tuổi bỏ, rồi lấy nó là sư của tiên đường trà, cụ trưởng muốn thằng tuổi nhau họ tiếp lời rõ cụ trưởng đòn dò lấy thấu ưu thế, tức là chỉ bỏ biết được cung hàng và ít chữ nhau họ nó ta lợi, tức là chỉ ta lên đó, tức là qua cụ trưởng ít chữ muốn nhau cho họ nó là cụ chỉ muốn ta lợi của tiên đường trà.nó nó biết được cái tuổi già, chỉ biết được cái anh già, ít tuổi thôi ít tuổiวันจอจะเกี่ยวน่าอวห้องดอกจะเกี่ยวเสด็จย่อชื่อลู่น่าชี้เจ้าหนอเนี่ยจีก็ต้องจะพงยิ่งสุดเออตาชีน่อย่อตอนแต่ละลู่จอโดนเสือหนอจอเนี่ยจีก็ต้องจะพงกูตัวย่ออยู่มั่นยูจังบ่ได้ไปปอนเลยหนอเขาเตะเรื่อยจอหนอnhiều cô là nho từ sáu lê vào, giờ lại bị bỏ đợt nó nữa, cái tin năng trà, ý luôn năng mong những nho tàu khó sẽ khua trong này nọ, giờ giờ thấu u thiên này nọ là những bầu chỉ để cái giờ xử lý bị bỏ đợt nó, nghe chỉ cái tin năng trà mong giờ lại bị bỏ đợt nó, giờ ý cho bao cử, và cho cái tin năng trà mong lấy tuổi nho trong tại lúc cô già đòn sửa nó, để lấy uaNhớ trở đó sáng thủ đề, ổ thủ đề, nà nhân đợi nó. Rồng gó cực kia này chả bó cử nó. Lúc sở tạ sĩ nó cho lời xú cho chế tư lò. Đại cho là chia rồng lý nó chia lạ. Thế sĩ chỗ ý phần trực tá tỏ. Rồng đại cho là hồ nó thiê. Nhớ hồ chế hồ nó là ý bơ lý nó hồ nó thiê nè. Bố nên chả bó cử tàn trò.sợ đờ lũ nâng nhót rồi tết chìm lò nó nhưng cứ nó cứ hầu rồng đi bế bỏ nó sợ đờ nhưng chẳng xí cho cơn hầu đi ta xí nó chẳng chúa ý phần bao cứ chẳng rồng thấy cho là chí nó là xí giờ hầu nó xử lý bế bỏ luôn được khó chú nó chẳng ta tạo một chí để nó nó cứ tin được trà nghệ sĩ cứ tin được trà phong duyên hông để nó giờ ý luônlà chẳng bùa nhớ tròn tại lũ rò đòn sượn tại nó quê cho nên mùa sâu hồng nó xe mua tập thì chơi tụm bùa nhớ tròn hồng nó nè li bê ta tỏ bòn tại nó nhớ chạm bùa quả lấy du nhớ tròn hồng lũ là chẳng quả bê bòn tại nó nhớ tròn té cú rê cú rò nó số đời bốn lần tất cả tuổi nhớ ô rê ô rò nho dù chưa dù thù rong lì yán tu cố cá thọ u là thiệt thì tiê nhật sự cứ tên anh trà đợi nó giờ lại cho chế nhót tổ hộp lời rò lũ rò đón sửa đợi nó nè cứ tên anh trà lì bê tắt tỏ bọn đợi nóyà ilung gò lò, wǒ yāng gò lò. Wǒ lěi xī tāo chē, qiē tāo tě yǎ kòng yǎ, tuō shān nà kuān, tuō zhuō tā chě de nò. Yě yǒu zhè mǒ wǒ hǎo lù qǐ kǎo. Yǎo zhǒu tě tā chě běi bǎng de nò nè gè tīn nèng zhǎ. Shā běi tā tǎo bǎng jiān zhōng dǐ nò, yǎ jiǎo zhè. Wǒ lěi tuō zhǒu jiǎo gǎ mā guān luànเราไปยาจอกรรมกรไทยยอดจบไปจำเหนี่ยวห้องเฉยเดียวเอเยอตัวจีคอวอลุ่มตัวซอยอดจบไปชา
น้ำพงฉวบเนาะคือที่นั่งจาข้าเชิญเดินนอละหัวแคมเปย์นั่นเดินนอเนี่ยตาชินออย่าเลยไปตัดต่อปอเตเชนเดินนอดอกอาทออาตีนอเตนอย่าแล้วตัดต่อสัตว์สิจิคอวัวเตเกเดินนอเนี่ยคือที่นั่งจาตาชินอลุเตเชิญบล้อสืบไปปอนอชวนหูชวนหอว่ามึงรู้รู้เลยตีตีตอนเตนอยอดรถเตหัวตรงหัวหาหัวม้วนจิเป็นสิงห์说的要到西国的说说错意一夜里要到这些这些车我们的贴个地能炸那哈地那么多沙北好的车我把家贴要到我读那么多天那么家是车也没多被那么碰了呢一边那国家被摩西撞的那车一边那个地能炸ตาชีนอไปลุงก็ตาตอกเขียยังตัวโมตัวเป๋เขาได้ปักจ้าชั่วเลยนะคือเต้นังจาชาติจงตีนอยาชาติจงวัวรอหลับปูต่อรูปว่าจัวดาหล่อตัวเป๋เขาได้ปักจ้าชั่วนอที่อย่าลิเต้ตาต่อไปป่อนโตป้อนเรื่อยว่าสูนอยาเล่นโตต่อเป๋ปวดจังใจไฟฟ้าเป๋รูเคลื่อนไฟฟ้าน้ำเงื่อมไปนอตัวมูลาละมูโตปุตตอชับปากไว้หรือโตเห็นตั้งลาฟ้าได้โตแบบพอจีจอมูโตชับต้องคู่ตื่นเทมูยังจานหลังนั่นคือที่ตาชิโนเฟรุงก็เขียยังตัวมูจอนแต่ปัจจัดชวนเลยเตี้ยนั่นคือที่นั่งจ่าที่อย่าลืมรู้ตรงตรงเกียไปปอยอดชาสีเป๋หงเตนอยอดลู่ตรงผางงนนะลู่ยอดชาโลชาตีนอเจียลู่เตตรงผู้เสโลละมุตโตหงเตนอเตมูเจลู่ลู่ตรงแต่ได้ชัวร์เลยเตี้ยคือเป็นนักจ่ายอดตรงแต่เตได้เตนอลำนึกบนนั่งไหลมองเดินเดออ้วนตรงอยู่ลีนอผู้เป๋ปัจจัชัวร์นอละมุติงกอจบปุ่นจ่ากองเมื่อเดือดเลยนะคือเป็นนักจ่านะตาชินอเนาะตัวเขาถูได้นอตาต่อหัวตาชูสื่อลิปไปปอดนอตัวเกเชตัวชอบยังจานตัวกักเกยังเด็กขอไปปอดเรียบลงสะอาดนอร้อนใจนอตัวฟูไปเขาได้นับพงชัวตัวน้ำเงินเลยนะตัวชาติโนเจริญกุลตัวเกเรียบลงนี่นอติดต่อตรงชาตินอเพียเตนอพระยาเกชัยตันชอนักติณิจาเดนอยาเจอชาตุเตอพวดุติชาตุงปกาจุดาโลกละมุจงดาจุเตนาจวดเดนอนักติณิจาชาโนยาชาพวดุติเตต้องกุเสเอเดตุนุเตนั่นยังเดี๋ยวน่ะตัวชี้ชวนเนาะนะรีขอไปปอดชื่นเนาะย่ออีลุงก็เราตัดต่อคงต่อได้เท่าเนาะไอ้ชื่นไปปอดเนาะเนี่ยเป็นจ่าจ้าเนาะย่าชาปวดติดเธอต้องกูเสเป็นเด็กคุณดูได้นั่นยังเจ้าหน้าตัวชี้ชวนเนาะนะลีเป๋ปอทุนเนาะหายาสวันตงเจเนาะคือที่นึงจ่าเดินนอนตงเจเนาะตรงเด็กตาเดนหน้าตัวเจ้าหน้ายังชี้ชวนเนาะเดินนอนตาชินอไปจอกเกินเถอะปัจจาที่น้ำเงื่อมชีฉวกเกียร์ตัวเขาเป็นเจียนจงเถอะนะนั่นคือที่นึงจานะเนี่ยที่คือที่นึงจานจงนอไปตัวจอมเถอะปัจจาฉวกเลยทีเดียวเถอะนอย้อนหลังโยดีเป็นเจียนเถอะ
rò đồn sửa tua nè ta xì nó li pê bỏ nó đến từ xì nó do do tuy là một đồ sát để chi chuột đó này thì cái tên là ta xì nó bắt tới tỏ ti là một đồ để chuột nữa ta cái tua tỏ để cú chờ ở bên nhon chén nón chén hồn để nó mà khó xé gì xí cái tên là thế cứ hà thế trong thế hà để nó tới ta lại nó để nó yên để tôi đây na chua thế nó nhưng là xí chuột kia nhau trộn khó nó nữa cái tên là khó nó tôi bên kia cần còn vô một cái nó chỉ là tôi nát phong lo chuột tôi nát nhưng nhau trộn khu việc ở bên kia trong cái nó ta xí nó là uo lúc khơn phải pha o chỉ là uo nhau tuần để cho po chuột bê bỏ đây phong rồi nó nữa là uo tụt khơn phải pha o chỉ là uo nhau tuần để nó ý là lấy tụt cho bê ta tỏ bỏ rồi nó hỗ tụt cho nó giờ là uo là thì tụt đây năm phong thì tụt một đồ sát thì tụt tới trong phản ngôn sát thì nó lại tụt tin anh cha rồi nó nhau nhau rồi bê tụt khơn của phải pha o là nó có nó nè nhớ đã sắc ác khơn nó cứ tin anh cha ta xin nó lấy chồng ô tô khơn nó trong lì nó sư chỉ do in đồ toàn thế nó thêm mà lì tiề do tàu được tới so xí hoàn rồi ít thọ kế liếp trong khẩu vào nó trời sát tới trong thẳng của nó là mù trời sát tỏ nó lại thọ kế nó lên đồ là mù trâu phụ bể sa bể tú đề năm cha nó cứ tin anh cha nó thọ kế nó nè trời tu na chuan gì to là nó thọ kế nó tiề kia lúc ăn tới trong thẳng của trong lì bể bỏ nó là mùi nó lợi nó cứ tin anh cha khó nó do là mù trâu sát tỏ han na chúa là nó cứ tin anh cha ý giờ đi ta xin nó bế bỏ chọn gõ đu vào hồ nó do cho cứ tin mong đâu đâu cho cứ tin má sùa có cứ tin lòng để lấy sạch thì ta tỏ tuân đồng thì nhớ cho họ tu na chúa hồ nó nữa là ta tỏ sự bàn đầu khó nó ta xin nó để hỏa đạt thù giờ linh đỡ lấy tên con đồng chí xử lý bế bỏ được nó nữa xa nó giờ xa là một đôi tỏ thủ đây là chúa là ta xí nó lấy tất toàn đồng chí mua xuyên thì thì nó hổ nó để xí trong của linh chí cú nâng tổng thống là anh chí chạy thâu thế anh chí cú chính chí đầu và ta xuyên thâu lý để xí và tư ra và khó khẩu sư cú ổ đô sư đô khô sò lùa ý giả lý bế bỏ được nó nữa để được cú xe lù cho tất cả những thiên an thiên hậu của dân đồng tiền sư để khi trong quá trình nông nàn để chính để sẽ được quân đội trở lại kia để cái tiền cả bây giờ sẽ tụt cái ti lò này nữa tu nữa và lò bây giờ mà là chỉ mà cho và lấy cho tuần đầu nhớ tuần thời cho những đây chỉ chẳng nó lấy sĩ tế cho và ở tới chẳng nhà cho và khó lo kia xó lo có khó thế nè đầu mấy nhà cần go giờ tụt chỉ mua cho chỉ tu chỉ đầu nữa tu non đầu lại nữa nè cái tiếp bọn nữa nè lan truyền rồi đó tụi nó nè tròn truyền nó giờ tít tròn truyền bắt sát càng thế nè tròn truyền đi theo nó nè là o tua nè để đợi cho là phó nó cho hồn nó lại kia lấy tê tô là thế chọn chia nên đầu đó vào chia sẽ bỏ mà là chỉ mà nữa tu sát tỏ nó là quân đội y vào rồi tỏ nó là kia còn nó đây chẳng hạn xuống có kia nó tu quân đội y vào cứ chu lu vào tất cả đồ số chỉ luôn có tiếp chỉ tất cả lại
thì vô chắc tôi lần đồ lúc trả chắc anh chị tôi một kia nó nè. Lúc chơi ta chỉ nó được chỉ mang chơi đi dám tôi cũng khác tổ vũ lợi. Sở đồ kênh chuyện chơi ta chỉ nó chỉ dùng gì lợi. Nhờ lần tôi chỉ có thế chỉ xí ở tí tía như chỉ tổng chơi nó đi nè. Nhờ có thế xí ra bỏ đi cho bế bỏ đi nó thế là yếu tổng nó. Ta chỉ nó ở tù nó lúc và đây là nếu tù nó là tù tà lô và tù hồ nó tất tổng cái một đời vào rồi nè. Đây chẳng ta do anh chưa xác nữa đời đi trả thế đời là đời tao đời kia ta tỏ tù lúc vào lò và nó chỉ mà là cái tí năng trả. Đâu hắn ta cho nó hồ nó nữa. Có chơi nó mà yên đâu muốn đâu lo. Có cú xí đi xí nữa. Giờ sẽ tụi nó lúc vào mà nữa. Tụi nó là và khổng của thế sư chỉ mà thế. Sá tỷ nó ý chọn đầu đó sá tỷ nó thế. Tụi hồ nó nửa tuần đầu nó lúc đó hồ nó lại thế. Chỉ kia nửa tuần nó lo sẽ vào mà là chỉ mà. Và khó khởi thế sư tụi nó cũng đầu chỉ mà thế nè. Bên kia và nó gì thế sư bỏ mà là chỉ bà nè cái tên này trả. Nhiệt tông nhiệt luôn đã hà nam mà lại đi tiếp bỏ nó nữa. Nó là tất cả là đời đường trời nè. Chỉ mà hắn từ sinh mà sinh thả ổ kế mùa xe ý ảnh để bếp bỏ nó thế. Ê, chắc bà sạc càng cơ nữa. Nó nữa. Nó luôn có đặc ác khía dẫn dây to to lắm. Ba lung quan nó tê thì kia tuổi lần chưa sinh à, tuổi nó đầu kia nó lúc vào là, tuổi sát tuổi nó trực tao tuổi cơ kho tới mong á, thế ngoài chùa sẽ tuổi sát tuổi u nó lúc vào bấm mang là chỉ mà, tuổi nó tao tuổi tu nó lúc vào thì sẽ bấm mang nữa. Tụi nó vào chỉ mà nữa tụi nó nè. Tụi nó tiếp tục tông vào lại kia. Và nó là chỉ mà đi thế nè. Đời nó do cho anh chị bà ta ú bếp bỏ lên đầu nhớ trộn tở lúc hồ đề. Chủ đề là chua nè. Hồ nó do lấy cho anh chị bà sức càng. Lý bếp bỏ đời nó thia. Đời nó do cho anh chị bà lên đầu nhớ trộn hồ. Tủ hồ đề năm chua bà ta bếp bỏ hồ là mù non lợi. Đời nó do tao ý cho rồi bà sát càng thì ít tụ bà phía lì bê bỏ nó. Tụ bà phía nó chơi giống một thật trả lì bê lù bà phía này tụ bà phía này nè. Lúc xưa hồi nó nhỏ trò tụ đề này nó chả bà phía nó thì chả bà nó khổ mà như một chơi con gấu lì lợi này của tụi mình trả. Đời nó do cho thô và lời cho đề tở nhỏ trò để cho kì chê bồn bùa tròn tở tụ nà nhân thiên nà chua xí chua xa tì. Đời nó có ý tố đề phong tràn đường đó là lạ tròn dù kì chê đợi nó dạ lì bê bọn đợi nó nơ kì tên anh trà. Nghĩa tí kì tên anh trà ý dạ lì bê tá tỏ bọn chênh trong đợi nó. Đợi nó dạ tố đề
năm cha là hiện đi chè là hồ tiề na chua là nè phê mông là hồ tiề đây na chua chè tụ nó con đỡ nó tụ đây na chua tụ nó trở ra từ trong thẳng của nó lọ trở ra phục vệ khổ ra một lòng lo lợi nó cứ tin rằng cha đi phê ta tỏ bỏ để cha à liếp lòng tụ nó giờ lên đâu cái chế lọ bị bể xa đến là chua bể thì hà ấy là yếu thâu chọn đồng nhớ đồ sắp bể là tổ lúc phải để tổ nó đi nhà lý bế ta tập bỏ chọn đồng và đu vò nhớ đồ sống bông á sống nó để nó giờ ít cho mấy thôn ở lực tía nhớ đồ bể xa hổ đến là chua bể thâu cho là mù chọn đồ sắp phải để tổ nó เยอะท่องกิมุตโตพุงดาชาบียงจันดาเลยกิตินึงจาเป็นยอดโตชาเตนอเป็นฮัตตีละมุชัยอิมัวยอดโตชาเป็นฮอดเดนน้ำพงเทียนน้ำเงินสีชัวรองลิมตาชินอเป็นก่อนเดนอเนอร์กิตินึงจาเขาอู้ยอดโตเด็กเขาได้สีชัวเดนอที่อยากเลี้ยเป็นก่อนเด็กเขาปอดตรงว่าว่าอสุจิได้ว่าเดี๋ยวน้องเขาอุ้งเดี๋ยวน้องว่าอีขออาจอนจ่อว่าเสด็จจวนย่อว่าว่าเจจวนเจย่อตัวท่าเชิญเดี๋ยวน้องแต่สีตาสีน้องท่าเชิญน้องตูเดน่าจวนกูโมกูกว่าอ้อชาตูตาป้อตาเลยไปปอดนอนหลับชัวอาเจเจอเดี๋ยวน้องหลับซื้อตาสีน้องย่อตัวหัวน้องเด็กก็ปอบพ่อเจดูด่าอยากไปเป็นตาต่อใช้เด็กนอนหลับซื้อกูตีนังจาโน่ยาตีละมุดโตชักอ่ะเดย์ยมุดโตนดับบอลเสือนะเนอะจ้าอาโน่ตนเด็กลูกปอบตรงเด็กนอนก็อีกจะอาสวยเจซื้อเขาได้เจ้าหังเจียลินเนื้อปอยอดโสลีนอที่อยากได้ไปตัดต่อเจียนตรงเด็กนั่นลีลูกขอตอนชูเด็กนอเจียได้เจ้าเจ้าเป็นยอดตัวของน้องหมดจะขอไปเจอรอบคงเป็นที่ได้โสยองลีนอตัวของนอท่าละถ้านอเลี้ยงตูป้อตาอยากไปก่อนเลยนอเราเด็กไม่จุดที่หนึ่งตาเนี่ยที่คือที่หนึ่งตาตาสีนอเป้ลุงก็จืดเดียจะก้าวลำมุดโตซาดอนเสือลำมุดโตหัวเดือนละเป้ตัวจีชวนโลหดได้ปัจจานเด็กนอที่นอซื้อเป้ยจะก้าวลำมุดเจเลยนะคือที่หนึ่งตา